Tarazdık kelinşek özünün äyel ekenin dälildey almay jür. 22 jastağı turğın bosanudun sälak aldında. Bırak tuu turalı kuvaligende Kaldıbayev Nurzat Talgatulu dep jınısı erkek dep körsetilgen. 4 yıldan beri kujatımdı tüzetem dep türlü mekemege barıptı, bırak netije jok. Meselege Mirey Bayet öngülüp kördi. Taraz qalasının tırgını Nurzat Kaldıbayeva bir neşe jıldan beri Jambıldağı memleketlik organdardın tabaldırığın tozdırıp şer. Ol özünün jınısı äyel ekenin dälildeumen elek. Sebepi 2000 yılı dünyaya kelgen tırgının tuu tural kuvaligende ol dep jazılgan. Ol onu 2018 yılı gana bilipti. Süytip reddemekke halkka hizmet körsetu ortalığına bargan. Olar Ahaj bölümüne ondağılar sol jılı jumıs isteken perzentkanaga joldagan. Al ol mekeme burun jabılıp kalgandıktan murağatka jiberipti. Şır aynalgan kelinçek osılayşa 4 жылын жоғалтқан. Мен қызбын ғой, жөндетуге келдім дедім. Жоқ, может, сен генін дауыстырған шығарсың, былайша айтқанда трансгендер шығарсың деп маған әзіл ұстады. Ертең Құдай қаласа үш айдан кейін мен босанамын, ертең ол документ қайтадан алдыма шығатын болса, күйеуім де ер азамат, өзім де ер азамат болып, білмеймін, еркекке қалай шығып туылатынын. Жаз отбасының мәселесін шешпекке түсірілім тобымен Тараздағы халыққа қызмет көрсету бөліміне бардық. Олар мұндай жағдайдың бұрын соңды болмағанын айтады. Түрлі мекеме басшыларымен жарты сағаттық тілдесуден соң құжатты реттеп беретін болды. Болат әрі дұрыс емес болады, жаңа аны әға ауыстырып қойды, оны уға ауыстырып қойды. Оның бәрін өзгертіп жөндеп беріп отыр. Олды еріп өзгерту ол жаңағыдай бірінші рет болып тұр. Енді әр нәрсе өзегімен Самғаған шешілет саң шеңберіне, бәрін жасап, дүниесін жасап береміз. Ал Нұрзаттың жұбайы жарының құжат жүзінде еркек екенін үйленгеннен кейін білген. Шешімі табылған мәселе үшін енді телеарна ұжымына алғысын айтып отыр. Бір айдан кейін білдім. Содан енді ар жүгіріп, бер жүгіріп жасай алмады. Қанша жерге барып. Мен сіздердің арқаңызды сүріп отырмын. Көп көп рахмет. Мен Атамекен бизнес арнасына алғысымды білдіргім келеді. Енді толыққанда әйелдер мерекесінде 8 наурызға қарсы толыққанда әйел деп документті алайын деп жатырмын. Жауапты қызметкерлер құжатты бір апта көлемінде жөндеп береміз деп уәде берді. Енді осы уақытқа дейін көңілі жарым болған нәзік жанды расында биыл қыз келіншектер мерекесін толыққанды әйел ретінде қарсы алмақ. Мерей Баяз, Жанболат Андыбаев, Атамекен бизнес арнасы, Тараз.